Inggih, rahajeng semeng, alit sami. Punapi gatra ring rahinané mangkin, dumugi alit-alit sareng sami setata kenak rahayu nggih. Indik pertemuan minggu lalu, Bapak sampun ngicénin alit-alité indik materi anyar, puisi Bali Purwa lan puisi Bali modern. Minggu lalu Bapak sampun ngicénin alit-alité video, video pembelajaran, irika sampun membahas tentang apa itu puisi Bali Purwa dan apa itu puisi Bali modern, puisi Bali Purwa apa saja, puisi Bali modern apa saja. Nah, mangkin Bapak jagi membahas ulang indik puisi Bali Purwa. Nah, ring puisi Bali Purwa punika wantah wangun tembang ring Bali sané kabaos sekar. Nah, irika wénten papat, wénten papat, inggih punika sekar raré. Sekar raré punika wénten gendingan alit-alit. Nah, contohnyané wénten miong-miong, wénten juru pencak, wénten curik-curik miwah sané lianan nggih. Selanturnyané nomor kalih wénten sekar alit utawi pupuh. Nah, ring sekar alit utawi pupuh puniki wénten akéhnyané wénten 10. Inggih punika pupuh ginanti, pupuh ginada, pupuh pucung, mas kumambang, mijil, durma, miwah sané lianan. Nah, indik sekar alit utawi pupuh, alit-alité durus cingakin buku paket Mangu Sastra kelas 5 ring halaman 34. Nah, ring halaman 34, irika sampun dibahas 10 pupuh ring sekar alit punika. Nah, durus alit-alité wacén, wacén baik-baik miwah catet napi manten pupuh punika. Selanturnyané wénten sekar madya. Nah, sekar madya punika silih sinunggilnyané kidung. Nah, kidung contohnyané wénten kidung Wargasari. Biasanyané kidung kaanggén ritatkala wénten upacara déwa yadnya. Selanturnyané wénten sekar agung. Nah, silih sinunggilné niki wénten kekawin. Nah, biasanyané sekar agung puniki ngeninin indik kekawin. Inggih, lanturang Bapak. Mangkin indik puisi Bali modern utawi anyar. Nah, puisi Bali modern utawi anyar puniki wantah sastra sané kaanggén ngartaang pabesen nganggén basa sané bawak nanging dagingné padet. Nah, biasanyané ring puisi Bali modern utawi anyar puniki kadagingin unsur-unsur utawi unsur-unsur puisi Bali modern. Inggih punika, kapertama wénten murda. Murda punika judul. Biasanyané judul punika magenah ring ajeng utawi di atas. Selanturnyané wénten unteng. Unteng puniki indik téma. Nah, kaping tiga wénten tangkep pangawi utawi nada atau suara. Yang kaping empat wénten pabesen utawi amanat. Nah, papat punika silih sinunggil unsur-unsur sané wénten ring puisi Bali modern. Nah, indik unsur-unsur punika, alit-alité dados nyingakin buku paket Mangu Sastra kelas 5 halaman 36. Nah, inggih, alit-alit sareng sami. Mangkin lanturang Bapak ka sekar alit utawi pupuh. Nah, ring sekar alit puniki Bapak ngambil siki contoh, inggih punika pupuh ginanti. Nah, ring pupuh ginanti puniki, sadurung Bapak ngicénin contoh pupuh ginanti, durus alit-alité sayagayang dumun buku latihan, pensil utawi pulpén. Nah, sasampuné Bapak nlatarang contoh pupuh ginanti puniki, durus videonya di-pause dulu, di-stop, dan dicatat contoh pupuh ginanti yang Bapak berikan. Nah, Bapak ulangi lagi sekali. Silakan anak-anak stop dulu videonya dan catat contoh pupuh ginanti yang Bapak berikan. Pun, nah, mangkin contoh pupuh ginantinyané inggih punika. Saking tuhu mana guru, mituturin cening jani, kawruhé luir senjata, né dadi prabotang sai, kaanggén ngruru merta, saenun ceningé urip. Nah, nika punapi caranyané alit-alité ngrereh pada lingsa utawi uger-uger ring pupuh ginanti puniki. Nah, kapertama, wénten ring baris pertama. Nah, baris pertama punika saking tuhu manah guru. Nah, punapi caranyané alit-alité mangda prasida ngrereh pada lingsanyané. Nah, mangkin alit-alité ketik utawi hitung per suku kata atau hitung per wandanyané. Contoh, saking tuhu manah guru. Nah, ring baris pertama punika sampun majumlah delapan. Nah, ring akhir kata utawi akhir kalimat utawi akhir tembang punika wénten suara utawi vokal, inggih punika vokal U. Nah, mangkin gabungin. Jumlahnya ada delapan dan akhir tembang punika wénten vokal U. Nah, jantosnyané baris kapertama punika pada lingsanyané delapan U. Pak ulang. Saking tuhu manah guru. Nah, nika ampun delapan U baris pertama. Nah, lanturang Bapak mangkin baris nomor 2 utawi nomor kalih. Pateh sakadi baris pertama, hitung dia per suku kata. Mituturin cening jani. Sama, jumlahnya delapan. Di akhir tembang ditutup dengan vokal I. Pak ulang, mituturin cening jani. Nah, pun delapan I. Lanjut ke baris nomor 3. Kawruhé luir senjata. Jumlahnya delapan. Di akhir tembang ditutup dengan vokal A. Bapak ulang. Kawruhé luir senjata. Nah, nika delapan A. Next ke baris selanjutnya. Né dadi prabotang sai. Sama dia delapan. Akhir tembang ditutup dengan vokal I. Bapak ulang. Né dadi prabotang sai. Selanturnyané, kaanggén ngruru merta. Delapan A, saenun ceningé urip. Nah, delapan I. Nah, ampun prasida alit-alité ngrereh padalingsanyané. Nah, ring pupuh ginanti puniki, dari baris pertama sampai baris terakhir, jumlahnya enam baris. Padalingsanya, padalingsa kapertama inggih punika delapan U. Padalingsa nomor kalih, delapan I, nomor tiga, delapan A, nomor empat, delapan I, nomor lima, delapan A, miwah nomor enam, delapan I. Nah, nlatarang punapi carannyané ngrereh padalingsa ring pupuh ginanti. Nah, sané mangkin, latihan untuk anak-anak. Silakan anak-anak buka buku paket Mangu Sastra halaman 34. Halaman 34. Nah, di sana ada contoh pupuh ginanti. Nah, pupuh ginanti. Nah, pupuh ginanti ring buku paket halaman 34 punika, durus alit-alit salin dumun ke buku latihan. Ampun, tulis dumun. Bebas pakai tulis tegak bersambung boleh, pakai tulis putus-putus boleh. Yang penting ditulis. Selanjutnya, silakan anak-anak cari padalingsanya per baris. Seperti contoh yang Bapak kasih tadi. Nah, contoh, Bapak kasih contoh yang pertama aja. Contohnya, basa Bali kasar alus. Nah, mangkin rereh padalingsannyané. Punapi carannyané ngrereh padalingsa? Nah, sakadi penjelasan Bapak iwau, durus dihitung per suku katanya. Contoh, basa Bali kasar alus. Nah, baris pertama, delapan U. Silakan anak-anak tulis delapan U. Yang kedua, apa padalingsanya? Silakan ditulis. Yang ketiga, apa padalingsanya? Yang keempat, apa padalingsanya? Dan seterusnya. Nah, silakan anak-anak buat di buku latihan, bisa pakai pulpen, bisa pakai pensil, bisa pakai tulis tegak bersambung, bisa pakai tulisan bebas. Yang penting bisa dibaca sama Bapak. Ampun? Nah, Bapak ulangi lagi sekali. Untuk latihannya, silakan anak-anak buka buku paket, halaman 34. Di sana ada contoh pupuh ginanti. Nah, niki. Ampun, silakan anak-anak cari padalingsa dari masing-masing barisnya. Seperti Bapak kasih contoh yang lalu. Nah, indik puisi Bali Purwa rahinané mangkin, Bapak cukupkan. Dan jangan lupa, untuk latihannya, silakan anak-anak buat. Jika belum bisa dikirim ke WA Bapak hari ini, silakan bisa dikirim malamnya atau besok atau lagi 2 hari. Yang penting anak-anak tetap latihan. Latihan apa yang Bapak berikan tetap kalian kerjakan. Mau dikirim sekarang, mau dikirim besok, mau dikirim lusa, silakan, bebas. Yang penting dikirim dan anak-anak mengerjakannya. Jika anak-anak belum mengerti, silakan WA pribadi Bapak. Ingat, WA pribadi Bapak, bukan WA di grup. Nah, Bagi satu untuk foto. Silakan anak-anak foto ketika anak-anak belajar dan foto latihan anak-anak. Ingat, kirim ke WA pribadi Bapak, bukan kirim ke WA grup. Biar WA grup nggak banyak fotonya Bapak. Karena Bapak habis chat langsung hapus, chat langsung hapus. Dan lagi satu, jika Bapak tidak membalas chat kalian, itu karena banyak banget chat dari anak-anak. Bapak sudah membacanya, Bapak sudah memeriksanya. Jika Bapak belum sempat Bapak balas, Bapak mohon maaf. Nah, ring rahina mangkin, puputang Bapak asapunika dumun. Minggu depan, Bapak lanturang malih indik puisi Bali modern utawi puisi Bali anyar ring halaman 36. Nah, inggih, puputang Bapak pembelajaran rahina mangkin antuk Parama Santi. Om Santi, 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 Om. Suksma.